Onam pelang nandari minangkabau minum sarobat pagi yang hari. Onak jan nyolamo kini nan talampau nan diulang sekali lagi. Takalantai anta indah anta kabamban mudo-mudo anta kasampai anta indah kaset nang katuju curi toko. Onandem bilang yo tadi mula mama kandung sadang mengecek coba tiar tiare dangakan mula urang manole padu siwaang menjawab buyuang si batiar. O apo katonyo maso itu ko inyo orang Bandung tanah Jawa basuo di kota Medan menjawab mama bagulambe nyo kato karos laini nalalalo nan di dalam. Kalau cuy itu mula diang batiare padoran Jawa padu siwa ang rancak laurang kampung awak tiare. O caraikan padu siwa ang cari di kampung kagantinyo mandanga katurupo itu berang sekali si batiar jangan marana si kaladinan kabalaikan sanjorayo jangan maulan dua kali menyangka bulu kudu ambo. Konda de inyo mana manolong indak kakayo sarupo iku kini kadibuang ros laini kamano pai utama itu katonyo maso itu. O kalau den bilang mama kandung onde tiar dangakan mola kondak namu waang mencarikan padusi waang latiare pasang duona mola diwaang otiare. O pasang duo mula diwaang na urang diampiang para kabalay hari lesanjo rancak bermain semua awak na mama ala gadang pulo matiare. Kok bulie kandak mama kandung ba itu bana mula kini iyo kawin waang jodaniar. Kok nyampang mati mama kandung siapo kama abekan pusakonya na banyak majang Mandanga kato mula rupo itu tarang ajuo di ros laini dan bilang upi ros laini nan di dalamnya iyo kan kola dia bang awak ko nyampang iyo kan kasan sayo o badani ros ba itu bana de mula kini tapi dan bilang mula si batiar. Anak orang dari pungasan nak tarui kampe angke de iyo lama dayo setan gadang batu kajo nangke ngete koe. Dek pandai mama mangecek dek lama ota mama kandung bakato jadi batiar ko jadi kawin jo anak mama Bakato jadi jona mama ruponyo sama so itu ko yole namu wang batiare sabalun wang kamedan nikah jo upi mula daniar dolu. Otadanga bana di ros laini aye mato tagenang-genang ana adipangku oba tangisi Lalo nak kandung osuhar tati ayah kekawin jo anak ma ama inyo na
Hoba macam lagu dalam kamar malalo kana nak masuitu aye mato tagenang ju maalun lagu rang banduang ho nak kandung hai tidurlah sayang ibu bobokkan yang Cianjur hai disukalah bumi ibu telanjur jadilah begini pukul gendang hai kulit labiawa sedikitlah tidak berdentum lagi kemanalah nasib hendak dibawa sedikit tidak hai beruntung lagi janganlah disesal kepadalah tudung saji terana Banten jangan disesal kepada laya untung sudah nasib surat tambadan oh sadang malalo kanana ruponyo kini bakecui pintu dari luar Rosla ini bapura-pura lalo nyo jagokan candori batiar ros jago ros cuy itu kecek mula masuk itu orang jago kadi jagokan di malonyo kanamu jago tagadang hati buyong batiar lain tak tahu horos lain oh tapaso tiar lalo di bawah sajo hari malam inyo lalo matona ninda namuhalang ngalo kok lalu pukul 10 baru tekalo jam 1 hati di dalam mencululu nasi badannya balun tantu sekalo lalu hari siang ayam bakukuk menjagokan nambah kukuk bunyinya ayam bapico bunyi konyo murayati di dalam sangat dandam sayang ko bana kabar rasai maalun ninyo lesa pagi tu jago lalu inyolah mandi sudah sumbayang sudah minum siros bakato onde abang dang akan molambo mimpi malam tadi Odara di dado tak nang sanang pagi kini kita ke Medan nangko indah ambo ke Medan ko indah abang pi ke Medan salah satu kita barangke antakan toko nanta panggang antakan oto nambalago o anta kok kapanyonan karam darah di dado tak nan sanang ora tapi sakete bang dikatokan anca ambo balik ke Medan bang obi ambo pulang ke Medan Josu hartati wa bang ko abang balun ke kini baru ke kampung sawanan banyak lun tali pusako balun tajalani dusan nak jauh balun tibo ranca ambo balik ke Medan dan bilang candoros laini anak si nyamuk dalam padi cuko di dalam pembarasan laramu raso dalam hati di luar balun kaliatan anak orang si guntu ate sadang manabang batang kayu di luar indah bintu bate di dalam cai bakurabu
Onanyo palape de bati ya ruponyo piros laini kabarangke kamedan sa pagitu basalam jo abang tiar jo mama basalam pulo jo mintuo basalam pulo jo anak mama daniar basalam pulo o daniar dangakan mola kok lai ado kesempatan jalan-jalan lah ke kota Medan lihatlah rumah buru ambo Oniarei O sudah basalam naik oto O satu dan bilang masuk itu Pak Gaek raso kamanyopir Suhartati bapa lu jo ibunya Satu kan tibo ate oto To barangke nang Medan O indak kalamu antaronyo dari satu opor kedua dari dua opor ketiga to lari ros maluluang sampai hati yo naei wayah jo ibu o arok bana inyo pagantuangan inyo kakawin jo anak mama inyo kejadi apa tati anak ibu na o kau sudah nyo aja manjo mana Onam bakato piros laini onde Pak Gaek dangakan mola parantikan oto dinalangang Pak Gaek biambo mamun diri takaji Pak Gaek kini jangan diturui ya bu eyati setan O jangan diturui rupo iko yo bu bialainyo kawin bana ibu bisa balaki pulo ibu kan lai mudo pulo mabu ndak namu Gaek baranti dinalangang kondak dinarami Gaek tak baranti takwikan Gaek ros laini kok mamunu diri lah sebanyak iko induk samang yo saelo ros laini o tarui ka Medan masuk itu namun oto tarui ka Medan Nandi jalan nindak dibilang dicancang gak duo cancang ditingke gak tigo tingke dirantang namun nyo panjang biar dipuntale nak nyo pendek dalam moto di jalan murah pau juala ampiang sadang dirimbo paneari Nandek jauh basarang ampiang katibo juo tu kini latibo di kota Medan turun sekali dari yoto langsung ke kamar masuk itu balambu ikan badan katampe tidur selaini manangi jo anaknya sampai hati oh ayah Jo kau matati kau baja mana bamanjokan kababagi sayang orang mana kau kenalah tati tahu ibu anak yatim piatu Bapak indak nak bamande tidak aruk jo ayah kau pagantuangan kinilah iko nantasu mana kinilah iko na batamu kabaan ngasih badan iyo anak kata bayi Oh anak ibu na
Hari badaro abijuo, ndak lama nasi dimakan nasa jua ye diminum. Kita tinggalkan Rosla ini, toliek balik si Batiar. Janjikan Allah tapa buwe indak janjikan lamo bana sepakan sajo kaba janji nyokan nikah jo anak mama. Iyo jo upik lah si Daniar ba itu bana demot lakini hari badaro abijuo. Onan den bilang kan bana den bilang sama suwitu dek lamo janji le tapa buwe le rampuk rampak karambi pagi tumbuh sigitan nate munggu bulan tampak janji yang sampai nan janji tentu karang tunggu la tibo di petang kami malam Jumat Larami urang di sinan latibo wali jo kali imam jo katina la datang lantuwo kampung tempat pulo pemuda hadir kasadonyo nang gadi tibo pulo nan jando nak katingga ba itu bana masuk itu nampat mati pajak masuk pulo ba itu bana lakini. Anak orang diam parak ke pasar sadang pukul 2 kalau nanoto mati pajak itulah orang nak marando dan bilang sama suwitu hari badaro abijuo kadi nikahkan samalam tu kadi ambil mulu isi Daniar dibaco ketubah nikah hijab jatuh kabudi jawe. Oh nikah lainnya samalam tu lasanang hati rang mambi lasanang hati rang nambah nganyak lah dibaco. Oh doa selamat Biari baganti hari sepakan inyo sudah kawin di telepon ke kota Medan pagae di Arab datang ke Bukit Tinggi ambo nak bali nang kameng Medan. Onan latibo kabadi Medan maalun gaek jadi sopir tepaso awak menuju Bukit Tinggi. Sorang sajo gaek kini ate sedan nak lo ado tompangan ke Bukit Tinggi biala perai mula kini tapi tompangan ndak ado. Tepaso kan gaek lari sorang ba itu dari kota Medan. Nalamo lambe oto bajalan landem bilang sama suwitu indak kakitu rantang panjang dek lamo gaek leka manyopir abiari baganti malam adola padole satu hari letibo di Bukit Tinggi. Nandem bilang dagang di sini satu tibo di Bukit Tinggi lah batamu jo buyong si Batiar lah sanang hati di dalam ruponyo kini si Batiar bakato kini kapadusinyo iyo ka upik si Daniar nang akan molambo barangke nang ka Medan. O mandanga kato cuitu ko iyo udah ka Medan hawa iyo pai pulo ciek da cuitu kecek masuk itu namande sudah masuk janamu tinggal kau seorang yona itu ruikan tiar ka Medan. O menjawab inyo di sini nonde Daniar dan akan mola kau kenala tahu juambo kan iyo padusi kok batamu buruk jabai lai ko indak kau kamanya saudi. O indah ado dasasanya lai kok buliambo kok pai dan bilang sama suitu ruponyo mande kanduang kini yo takut lo mande mempalape anak bajalan seorang tepaso mintu pai pulo nama nuju mula kini nang ka Medan opak gaek tinggal di rumah ku datuk mau ni rumah ama
Angku datuk mau ni rumah tapasok ini nggak tinggal onde sadia akan mola. Janganlah mu kau di Medan, janganlah mu kau di Sinan. Adalah tua lalu poiko kok mati sesungguh saja. Mbak itu bana mola kini hari badaruk dan nabi laju indak dirantang le panjang bana. Kadang bilang-bilangkan kini dan etong juga oleh masuk itu sainggonyo barangke ke kota Medan pai daniar jobatiar sarato mande masuk itu oto manuju kota Medan. Di jalan oto na dietong kalau dietong mula panjang juga masuk di Medan masuk itu. Langsung ke tokonya nang gadang. Satu tibo di toko gadang rupanya yo batiar bakato KM Yunus. Yunus sedang akan mau lagi tahu ke ibu Yunus. Wasiangkan masakan hari kini nduk samang pulang dari kampung. Di telepon cando ke rumah mandari yang bunyi telepon. Nyopaci cando di Roslaini Yunus bakato bagulambe. Ibu siapkan makanan hari kini nduk samang pulang dari kampung. Iros bakato bagulambe. Yunus sedang akan mola. Iyo nduk samang pulang dari kampung bara urang nduk samang pulang. Bakato inyo di sinan kalau nduk samang kaditanyo nancie iyo abang tiar nancie urang tuo nancie penganten baru mabu Talambui gagang telepon na ye mato badarai-darai jadi na ayah ko kawin. Yo kasan say badani buna. Yo kasan say suhartati mana tapi de abang na manyuru tapaso nasi samba kadibuwe ma dibuwe nasi jo samba sainggonyo nasi masak samba la masak di telepon balik ke kadai suruh pulang nduk sama Yunus nasi la siap menantikan. Yunus bakato bagulambe onde abang pulang ke rumah nasi la siap menantikan. Ponyola naik balik kate sedan naik kenupik daniar jo mandenyo saratokan batiar jo pak gaya. Dek lamo lambe di jalan tibo di rumah Roslaini. Yola rancak rumah Roslaini tapana mintu jo daniar. Si Ros menyonsong dari rumah basalam sekali jo mintuo lai datang mintuo kemari lai datang daniar kini ikola rumah buru ambu. Ola naik kate rumah la duduk ate kurisi rata rampai tangan di meja. Eloknya sajo nambah kaji mularat balun kanyokana. Sainggonyo kini nalamakan basamo-samo itu bana maso itu. Kalau dia bilang Roslaini anak orang di padang panjang kabalai anak randi gugu. Licin di luar bacang kanduang di dalam cair batambilu Sudah makan hari lah malam disuruh lalu mola kini mintu ojo daniar di bilik
kepen basuruakan olah kalalo mande jodaniar maalun rangkayo kota Medan kale tampe tidur sajo permadani lapik tabantang ampe talata abanta picak guliang nyoa domai riangkan oba itu bana mula kini sinan wakato mande kanduan dan dia tekasulo kau lalu nak di bawah saja lah kumu beko kasurang cuy itu katonyo kini onan bati yar duduk bamanung di kurisi sama seorang lagak panjang panganati yar apotan do panjang pangana laga aco iru rokoknya Rosla ini sedang di dalam bakato inyo mula kini nyo imbau candonyo kini Rosla ini debati ya ronde iros dan akan mola diramba-ramba si kaduduk lalu kailie dibandakan dan akan bana sedang duduk iko nambatin balayekan olah tibo pi Rosla ini apa bana bang imbaukan O menjawab sinan si batiar onde iros jangan mola jangan berang kau joambo jangan bangi ros joawa dek capek kaki talangkakan dek capek tangan tajambokan dek capek mulut tapa jadi ambola kawin jo anak mama O mandanga kawin jo anak mama manangisin Rosla ini abangi ros danga dia abang itu biasa mabang ada duya bang dia bang baru dua nambah cubo cuy itu katonyo mula kini gak 10 abang bisa babini abang pokoknya kepe angkok liadonyo bang cuma dei ros nantakana anak orang di maropane pulang menjalang pukul 2 balu lamo lebang yari kopane lalu po kacang dek kulinyo mabang tapi abang bisa babini banyak abang kalai ramba kepeng abang kalai ramba piti mabang cuma maibukan nati ambo dari dahulu dikatokan ambo ramban duang tanah Jawa arok jo abang kabayo kini cuiko bang kajadinyo mabang tapi bidua bakaramkan jo bang dari dahulu dikatakan mabang amboran tidak ramularat anak yatim lagi tiatu warok jo abang rupo iko kini abang lah kawin baru kabah nasib O suhartati mabang cuiko bana molaki ni Rosla ini O lari ke dalam